mugire mukurikirane radio Cirimoso isoko ry'ukuri. Turasubiye kubaha ikaze nshuti bakunzi ba radio Cirimoso mu gihe aho bukera buca twibuka imyaka 51 iheze hateye ugwimo gwasatse inganda na cane mu manuko bw'igihugu. Ikiganiro cuno munsi igenekezo ya 28 ndamukiza umwaka wa 2023 tugaruka ku bwicanyi bwadutse buha mu bwoko bw'abatutsi mu mwaka wa 1972. Iki kiganiro tugitangurire ku ijambo ry'intangamarara twateguriwe na Ase Genocide igisata cyo muri Canada, dushikirizwa na Nduwayezu Eric asanzwe ari icariho c'umunyamabanga w'ishirahamwe Ase Genocide igisata cyo muri Canada. Haraheze iminsi mikeyi intwari hari mu Burundi bitabereye irongowe n'umugambi wakoze ihonyabwoko ry'abatutsi CNDD-FDD yongereje umuvuduko mu bikorwa vyo gupfuvya ihonyabwoko ryakorewe abatutsi mu mwaka wa 1972. Mu ntango z'iyindwi umushikizamanza Kizigenza wa Repubulika yasavye sentare ntayinyuzwa ko yofuta icaha ku bakoreye ihonyabwoko abatutsi mu mwaka wa 2022. Bukeye bwaho hakurikiye ikiganiro categuwe na wa mugwi severe witwa ngo nuwo kuvuga ukuri no kurekuriranira, naho atakindi kiwuranga atari gupfuvya ihonyabwoko ryakorewe abatutsi no kuzimanganya ku buryo bwose bushoboka ibimenyetso vy'amabi yakozwe n'iyo CNDD-FDD ivugamye mu nda uyu munsi, co kimwe n'ivyakozwe n'abayibanjirije be nabo vyafatikanije mu guhonya ubwoko bw'abatutsi n'abakaba ari imigambi ya Frodebu, Paripehutu na FNL. Ico kiganiro ca severe kikaba cari ico kugerageza gusigura ko abamayi murere barabacangiro leta yamwe bishira imicombero yarondeye kugira baze kwica abarundi. Kubera ivyo vyose ishirahamwe Ase Genocide Canada rirateye ivyatsi ryivuye inyuma ivyo bikorwa vyo gupfuvya ihonyabwoko ryakorewe abatutsi mu mwaka wa 1972 no gusibanganya amabi yakorewe abandi barundi muri uyo mwaka. Ishirahamwe Ase Genocide kandi riramenyesha ko naho abakozi ba severe bokoresha inguvu n'umwete bitagira urugero ukuri guca mu ziko ntigusha. Uko nako akaba ari uko mu mwaka wa 1972 abicanyi b'umuhari ubu bari bikoze ku bagwanyi bo mu gihugu ca Kongo Kinshasa biyita abasimba. Ivyuko bitwa Murere bikava ko bari abayoboke ba Petero Murere yahoze ari umushikiranganje w'indero muri leta yarirongowe na Patrice Lumumba. Ishami ya Genocide ishami rya Canada yibutsa ko uwo mugwi w'abagwanyi wa Petero Murere wari uhanganye na leta ya Kongo, ko leta ya Michel Micombero yari ifitaniye ubucuti bukomeye n'iya Mobutu Sese Seko yararongoye ico gihugu, ko kubera izo mvu atawohendwa ko leta y'u Burundi yari gukorana n'abagwanyi ubutegetsi bwari muri Kongo Kinshasa ico gihe. Ishami ya Genocide Canada riributsa kandi ko naho ibinyoma naho biteye isoni kandi bibabaje ntawe vyoca intege kuko bikorwa nabo bikoze. Inzego za leta ari mu Burundi uhereye kuri severe zikora uko zishoboye kose kugira zifovye ukuri zikwita ikinyoma, maze umugambi wa CNDD-FDD ugifukamye mu nda uyu munsi ubone guherana ivyaha vy'agahomerabunwa wakoze harimo n'ihonyabwoko rihiga abatutsi. Ishami ya Genocide Canada kirangije riremesha abarundi ko naho ivyo bikorwa bigayitse biriko bikorwa ku murindi udasanzwe n'abarongoye igihugu batabibereye ntibocika intege kubera nta mvura idahita. Riributsa akarorero k'igihugu ca Turikiya camaze imyaka 75 kirahira karengwa ko atahonyabwoko ryakorewe abanyarumeni ariko kuri kukaruhira gutsinda. Ishami ya Genocide ryaremesha kandi abagize igihe baterwa ubwoba ngo ntibasubire kuvuga ivyabashikiye canke babonye bikorwa n'abicanyi bo muri ubu no mu migambi ukomoka ko ariyo Frodebu, Paripehutu, FNL hamwe rero ni CNDD-FDD ifukamye mu nda igihugu ko babandanya babirizanira naryo rikazobishikiriza igihe hazoshingwa umugwi severe udatamikwa ijambo n'intwaro y'abicanyi ari nabo uzoza gukosora ibiriko biratobwa. Bigira bigasupezi kwa 29 ndamukiza mwaka wa 2023 kubw'icariho c'umunyamabanga w'ishirahamwe Ase Genocide ishami rya Canada Nduwayezu Eric. Eric Nduwayezu arakenuye kwigenekerezo rya 29 ndamukiza umwaka wa 1972 niho hatangura isekeza yo guhonya abatutsi. Uwo nawo ukaba wari umugambi wari umaze imyaka utegurwa waranageragejwe mu 1965, aho mu 1972 rero ukaba wacushirwa mu ngiro n'abagwanashaka b'umuhari wa ubu nk'uko bivugwa n'inararibonye muri politike y'u Burundi Karoli Mukasi. Mu mwaka wa 1972 mu kwezi kwa kane tariki 29 habaye ibintu bibiri kugerageza gutembagaza ubutegetsi bwa Micombero. Mugabo hariho n'undi mugambi vyari bifatanye wari uko abatutsi bategerezwa guhona mu Burundi hakaza icitwa Republique du Soleil Levant, no kuvuga Burundi atamututsi nomwe akiriho. Ivyo rero vyabaye suba ko vyabaye nkuko babivuga hariya muri za Rumonge, Nyanzarake, mu manuko bw'igihugu. Mugabo vyarabaye no ngahe Bujumbura hafi ya katedrale cane hagati
ya katedrale ya Musaga, y'amakambi y'igisoda yo ku Musaga na Atene yo mu Burundi na kuri katedrale. Habaye n'ibitero Igitega no mu Cankuzo. Uwo mugambi rero si ukuvuga ko wabaye wicaduka, vyari vyarateguwe. Nico gituma bavuga itariki 29 z'ukwezi kwa kane, mugabo aho niho ibitero vyabonetse, mugabo imbere yaho harabaye inama, harabaye integuro, harabaye ibyo byose byo gushiraho amasembole, kuko hariho ibimenyetso by'iyo Republique du Soleil Levant n'izuba ry'imishwarara ryari ryarabaye popularize, biraja ku myango, ku mpangu, ku madirisha, ku myango y'amazu. Hari haranashizweho n'ifaranga, icyo kimenyetso iyo Soleil Levant cari caracapwe, iryo zuba riseruka ryari ryaracapwe kwifaranga, ku giceri c'ifaranga. No kuvuga rero ko ari ibintu byari byarateguwe imbere yaho, kandi watanze icyo ciyumviro c'uko iryo faranga ryoshigwa ko iryo zuba twaramumenye. Si ukuvuga rero ko ari ibintu byaje bicaduka ngo biyumvire ngo ntibyari byarateguwe, byari byarateguwe gushirwa no mu ngiro. Bayise d'ailleurs République populaire de Matyazo, donc bari bayishizeho la République populaire de Matyazo, kumbure yari gukwira igihugu cyose bikabona kwitwa République du Soleil Levant. Mbere na Ministère Public yari yaratanguye kugira itohoza, nibijya mwumva bavuga ko hari amaliste ngo yabonetse ngo mu kwezi kwa kane canke itariki 29, ntawe uzi neza, ababivuga baravanga, mugabo hariho umugambi wo kurondera, wo gukurikirana, wo gutohoza kugira bamenye neza imvo n'imvano n'abari muri byo, nico barondera, nico bakurikirana, kandi n'ibintu byumvikana. Ntiwo buri procureur ngo bene ibyo bintu ngo bibeho udashoboye kubikurikirana. Ikibi nuko mu nyuma iyo nzira y'ubutungane itabandanije. Icya kabiri nuko ishigwa mu ngiro ryo ryarabaye, nta wovuga ngo ntiryabaye. Ibyo nibaza ko bashobora kuvuga ati kara kantu gatonya ubusa. Lomaresha avuga ngo ni Jacques Hutu, abandi mugabo baravyemeza. Hariho nk'umudepite yitwa Burarame wo muri Frodebu, muri televiziyo yaratanze ikiganiro kuri televiziyo y'u Burundi, avuga ati jewe no kuri ibyo bintu bya ubu narabyumvise, narumvise ikintu citwa ubu mu 72 hari iwacu Ngozi nkiri umwana. Ubu kubera akamo katewe abarwanashaka kugira ngo abatutsi bahone, ako kamo katewe n'ikintu citwa umugambi w'abakozi b'u Burundi. Ubu usomye ako kamo usanga ingingo zirimwo ni 10, kujya bavuze mu nyuma bavuze ngo ni Redi Commandement du Hutu. Mu by'ukuri usomye neza kuva kuri 1 gushika ku 10 birasa nibyo bimwe. No kuvuga ati mu Burundi ntazogire n'uzigera avuga ko umututsi yigeze abaho. Ibyo bintu uri kurabisoma nukuri umuntu akubwira ngo nta mugambi wo guhonya abatutsi wariho 72, sinzi iyaba yaraye canke yaba yazindutse. Ukuri, ubutungane niyo nzira y'amahoro. Nk'uko muhejeje kuvyiyumvira, uwo mwaka hari hatekanijwe ko bamaze guhonya abatutsi mu Burundi, igihugu kizoca citwa République du Soleil. Ibimenyetso by'ico gihugu citwa ko gisayangana izuba vyari bimaze imyaka bikwiragizwa na bene gutegura iryo shano. Nk'akarorero mu gisagara ca Bujumbura hamwe hamwe ziracariho, aho bazikuyeho vuba naho muhazwi, hakaba ari nk'ahahoze icicaro c'ishirahamwe Twiteza Imbere. Harimo kandi n'inyubakwa iri kuri Boulevard de l'Iprona ahahoze hitwa Robanjo. Aho twanashikiye uwigeze kugura ico kibanza aratumenyesha ko yagerageje guhindura iyo grillage, mugabo kubera gukomera kw'insinga ziyigize n'ingena yari igumishijwe yashimye kuyireka kuko vyari kumusaba kubomora uruhome rwose. Mu rundi ruhande naho ikimenyetso c'imishwara y'izuba riseruka cari carashizwe kw'ifaranga ry'u Burundi. Abakiri bato bashobora kuba bataribonye, ariko ngaha ico twokwibutsa nuko iyo mishwara yari yashizwe kw'ingorongoro c'ifaranga rimwe kugira ngo n'umukene wa nyuma azoshobore kukibona. Radio Cirimoso yaratohoje ingene ico kimenyetso cashizweho mu misho kikaruhira kuhaguma. Uretse ko igihe iryo faranga ryasohoka mu mwaka w'1970, leta yari ihari itarizi icinyegeje inyuma y'uwo mugambi wo guhindura ifaranga, co kimwe nuko atakibi umuntu yari kwicura ku kimenyetso c'izuba riseruka. Ico gikorwa kibi kandi cashobotse kubera umwe muri bene gutegura kumara abatutsi yari asanzwe yecegera c'umukuru w'ibanki nkuru y'igihugu BRB, akaba yari uwitwa Ferdinand Bitariho. Nk'uko mu vyo yari asanzwe ajejwe harimwo kwemeza ivyateguwe ngo bibe ibimenyetso bija kw'ifaranga,
vyatumye rero ashiramwo iryo zuba vyitwa ko ari ibikorwa bisanzwe vyo gukora amafaranga mashasha narirya iryo sekeza ryari rikenewe kubera ayari ahasanzwe menshi yaheruka gukugwa kubera yariko ibimenyetso vy'ingoma y'u Burundi yari iherutse gutembagazwa. Ukuri, ubutungane niyo nzira y'amahoro. Mbega none mu myaka yakurikiye hoba hariho iyindi migambwe imihari canke amashirahamwe yasubiye gukoresha ivyo bimenyetso? Umushakashatsi Dr Emmanuel Nkurunziza yanonosoye ivyigwa vy'imvugo n'ibijanye n'ihonyabwoko avuga ko gushika n'ubu ico kimenyetso c'izuba riseruka kikiri henshi. Imigambwe yose yiyemeje kubana iryo ragira ibi ryo guhonya abatutsi mugabo yitirira demokrasi usanga nko ku mabendera yayo canke ku bimangu vyayo ariko izuba riseruka. Akarora akaba risahwanya Frodebu, PR ariyo Parti Libéral, RPB Rassemblement du Peuple Burundais, hamwe rero na Forina ariyo Front de Libération Nationale. Kuri Frodebu hoho umuntu yoca narenza ko ikinyamakuru cayo caje citwa Kanura Burakeye hamwe n'isaki isanzwe icapuye ku kimango cawo bikumvikana neza rero ko byari ibimenyetso by'izuba riseruka. Ibindi biranga integuro nubwo inzandiko zirarika barwanashaka ba uguhonya abatutsi zari zigize igihe zikwiragizwa, izo nazo zikaba zabasaba kwica atakinya abana, abatama, eka n'abagore bibungenze, aho zabasaba ko babafomuza n'inda ziri mu nda kugira ngo ntihagire n'uzosubira kumenya uko umututsi yasa. Iyumvire namwe bimwe mu byari muri urwo rwandiko ku nshingwa rimenetse nk'uko tubisanga mu gitabo Burundi de la Révolution au Régionalisme 1966-1976 canditswe na Marc Manirakiza kigasohoka mu mwaka wa 1992. Ingingo ya mbere: vire hasi imwe, fata icumu, umuhoro, umupanga, umuheto n'ubuhiri murwanye umututsi aho mu muziga hose. Ingingo ya kabiri nayo yavuga ngo barwanashaka dufatane mu nda turwanye umututsi tutiziganya guhera ku ntwaramiheto kubatwara bose ntidusige no kubara inkuru dushigwe turasubije mu kuzimu. Ingingo ya gatatu nayo yavuga ngo nimufata abashikiranganje ba gouverneur, ba commissaire, ba administrateur, abakonseye n'abagacimbiri b'abatutsi hamwe n'abakuru b'umugambwe mu bice n'abagore n'abana babo n'indamumene. Ingingo ya kane nayo yavuga ngo niduhiganwe turushanye ubutwari, ubugamburutsi n'ubukerebutsi mu guhora bene wacu gushika atamugabo, atamugore, atamwana w'umututsi abakivugwa mu gihugu cacu. Ivyo rero twakabisanga muri ico gitabo ca Marc Manirakiza. Mwomenya kandi ko ico gitabo co kimwe n'ibirimwo ari Alain de Brouwer yacishinze uwikorera bimwe bita preface mu Gifaransa. Uwo nawe akaba yabahavuye aba umunyamabanga nshingwabikorwa w'irashirahamwe ry'Iburaya IDC, International Démocrate Chrétienne, rimwe kubira Burundi rirangwa nuko ryanye rishigikira iyo mirwi y'abicanyi biyitirira demokrasi kugira abahonye abatutsi. Ni kuvuga rero ko atawohirahira ngo agire ngo namayazi y'umurundi yanditse muri ico gitabo. Tukiri kuri ibi vyemezo nyene vyitegurwa gihonyabwoko ryahiga abatutsi 72 haciye imyaka hafi 30 harakozwe amatohoza ajanye n'iryo honyabwoko, akaba yararongowe n'umwigisha wa kaminuza Professeur Evariste Ngayimpenda. Nkuko tubisanga mu gitabo ciwe Histoire du conflit politico-ethnique burundais casohotse mu mwaka wa 2007 mu gice cacu ca mbere ico yise Les années du calvaire 1960-1973. Kimwe mu bibazo abanyagihugu babazwa cari ko baba bazi canke bibuka izo nzandiko. Abashikije na 59 kandi bari mu ntara zose z'u Burundi baremeje ko bazibonye kandi bazibuka. Mu gusozera ibijanye nayo mabwirizwa 10 abicanyi ba ubu bagendera ko 72 birakenewe cane kwibutsa ko mu byiswa amabwirizwa genga abahutu yahavuye naguka mu Rwanda 90 yagarutse ari 10 nyene akaza yitwa Les 10 commandements du Hutu nkuko tubisanga muri ca kinyamakuru c'inkora barakangura mu nimero yacu yasohotse muri Kigarama 90. Emmanuel Nkurunziza arakenuye ako kabi kabishe k'ihonyabwoko murumvise ko kabibwe kuva kera muri kano karere. Ikiganiro cuno munsi tukaba tugisozereye twifuriza kuruhuka mu mahoro abahitanywe n'iryo honyabwoko ryo mu mwaka w'1972 tukaba tubikebanuye twifuriza Uburundi n'abarundi amahoro n'amahonda. Iyi mwariko murumviriza ni Radio Chirimoso.